welcome back to Gozi Channel. Ya, aku hari ini bakal unboxing tech deck. Tech deck itu ya kayak skateboard, mini skateboard. Kalian tahu nggak guys, skateboard yang kecil itu? Ya, aku punya. Aku barusan beli. Ini contohnya. Aku tadi beli di Malang. Ini aku nggak tahu KW atau enggak. Ini seharga 15.000. Di toko, aku belinya di toko mainan. Ya, nggak usah basa-basi. Ayo sekarang kita buka aja ya guys. Oh ya, ini made in China. Terus yoyo ini adalah apa ya? Bentar. Oh, yoyo itu mereknya mainan skateboard, merek yoyo, diproduksi di Cina. Ini ada tulisannya. Ini tulisannya kecil banget guys. Dan aku punya satu lagi. Aku beli dua. Yang satunya gini, yang satunya gini. Ini made in China juga, harganya juga sama. Ya, gak usah basa-basi, sekarang kita buka aja ya guys. Ya, bentar. Susah. Mungkin dari belakang sini ya. Oh iya, aku taruh ini dulu buat bannya. Ini ada bannya guys, juga ada ini. Oke, kita buka. Oh my god, susah. Kita bukanya harus pelan-pelan. Oh my god. Oh my god. Guys. Ini gimana cara bukanya ya guys? Mungkin oh, ini guys, ininya ditarik pelan-pelan. Ini guys yang pertama, dan ini ban-bannya guys. Banyak kita taruh sini aja ya. Oh my god. Oh iya, ada satu lagi kecil. Oh iya nih guys. Ini buat nyopot bannya. Dan ini ada lagi. Ya, apa ini ya? Oh, disolasi guys. Ya udah bisa. Oh my god. Jadi di sini. No way. Oh my god. Sekarang yang ini ya guys. Kita buka dari belakang kayak tadi aja ya. Ternyata banyak lapisan ya guys ya. Berlapis-lapis. Dulu aku pernah beli, terus hilang. Oh my god.
warnanya juga sama guys, warna kuning. Oh my god, semua banyak kuning guys. Ini juga merah. Oh iya, ini juga masih ada guys. Ininya yang kayak tadi. Oke, sekarang kita coba main aja ya guys. Bentar guys. Sorry guys. Oke, sekarang kita coba pakai ini. Ini batu guys. Aku cat. Wow, susah ya guys ya main tek-tek itu. Wow. Okay, thank you for watching this video. Please like, comment, and share, and subscribe. Bye bye.